To jest bardzo dobrze zrobiony film. To jest bardzo, ja się bałem trochę zanim go obejrzałem, ale wiedziałem, że on już powstał, że to będzie kino z kategorii takich filmów słusznych, które muszą powstać, które opowiadają o czym kino powinno powstawać, ale że było takie zagrożenie, że będzie trochę mało artyzmu, mało sztuki, że to będzie takie trochę publicystyczne kino. Na szczęście to wszystko mogłem odwołać, wszystkie te moje przemyślenia mogłem odwołać po projekcji filmu. Okazało się, że to jest po prostu kawał świetnego kina, który opowiada o kawałku świata, który dla nas jest w zasadzie nieznany. Ewentualnie jest znany z przekazów propagandowych z różnych stron. Albo jest to propaganda oczywiście oficjalna białoruska, albo jest to forma propagandy, w jakiej przedstawia się też reżim białoruski w Polsce, bo to jest takiego, myślę, o czymś takim też można mówić. Pokazuje historię wywiedzioną z życia, w związku z tym wiarygodną, autentyczną, co jeszcze podkreślone z aktorstwem i sylwetkami twórców. Film przerażający dla, myślę, ludzi nie tylko w Polsce, ale dla młodych ludzi, którzy w wolnym kraju, w wolnych krajach napawają się tą wolnością, ale w zasadzie często nie zapominają. Zapominają o tym, w jak w wolnym kraju na przykład my żyjemy w Polsce. Nam wszystko wolno. Naprawdę nie ma żadnych ograniczeń. Być może jedynym ograniczeniem jest to jakieś warunki ekonomiczne. Ale tak poza tym to zupełnie nie mamy żadnych ograniczeń. A wystarczy się wybrać kilkaset kilometrów na wschód od Warszawy, żeby trafić na reżim, gdzie więcej rzeczy, mam wrażenie, nie wolno niż wolno. I o tym jest ten film. I dlatego warto, żeby ten film był pokazywany nie tylko w Polsce, ale też gdzie indziej na świecie. Żeby pokazywać, uczulać ludzi na takie sytuacje i otwierać oczy po prostu, oczy i uszy na to, co się dzieje wokół.